Bore da. Croeso cynnes I bawb yna chi'r gwasanaeth. Gwasanaeth pob oed ni heddiw. Lle da ni'n mynd I fod yn edrach ar ddarn o Salm 40 efo'n gilydd. A dwi'n gobeithio bod pawb yn barod I helpu fi fo chydig bach o gema hefyd. Achos mae gennau gema ar gyfer plant bach a mawr. Pob oed. Felly, ia, edrych ymlaen I weld sut mae Duw yn harwain ni trwy I ysbryd glân wrth I ni edrach ar y darn arbennig yma o Iairon Salm 40. Un o'n hoff salma mi, digwydd bod. Ond dowch I ni gychwyn yma cyhoeddiadau. Felly, ar ôl y gwasanaeth bore yma, mae Hywel y Jane yn garedig iawn di'n gwahodd ni fynd am bicnic i'w gardd nhw yn Nhregarth. Felly, croeso cynnes I chi ddod I fanno. Os allwch chi rannu ceir, fysa hynny'n syniad da. Mae yna chydig bach o le I barcio wrth ymyl y tŷ drws nesa, a wedyn wrth ymyl yr eglwys, ia? Yn Nhregarth. Os da chi'n gwybod lle mae Tregarth, holwch Hywel a Jane, rhagwylydd I chi, holwch Hywel a Jane, neu siaradwch efo rhywun sydd yn gwybod y ffordd yna. A wedyn, nos Fercher, mi fydd gynnon ni gyfarfod gweddi Zoom rhwng eglwysi Efengylaidd y Gogledd Orllewin, a mae y ddolen ar gyfer hwnnw di mynd allan yn barod. Bore dydd Sadwrn nesa, mae yna brecwast i'r merched am 10 y gloch. Dim clybiau wsos yma, mae clybiau yn dechrau wsos nesa, wsos I ddi Gwenar, ynda. Ac yna, dy Sul nesaf, fi gynnon ni oed chydig bach o wahanol yma am 9:10, lle fydd gwahanol aelodau yn cymryd rhan, oed y fer, a wedyn dy Sul nesaf, pnawn dy Sul nesaf, mae gynnon ni wasanaeth bedydd Ows, a da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn am 3 o gloch I gael mynd I Penrallt, wrth I Owain gael I fedyddio. A cofiwch, mae o'n gyfle I chi wahodd unrhyw rei fysa yn dymuno dod i'r gwasanaeth hwnnw hefyd, a da ni'n ddiolchgar I Penrallt am ganiatáu I ni ddefnyddio y capal. Mae Sera'n gofyn, os ys gynnwch chi rei o'na chi ddiddordeb mewn helpu ni hefo cyfieithu ar y pryd, os ys chi yn cael sgwrs efo hi os gwelwch yn dda, mae yna chydig bach o breinder, achos bod yna gymaint o bobl yn gwneud pethau gwahanol. Felly, os ys gych chi yn gyffyrddus I gyfieithu ar y pryd, sa'ch chi'n cael sgwrs hefo Sera os gwelwch yn dda. A hefyd, fel rhan o'r cyhoeddiadau, mae gen ni ben blwydd heddiw. Naomi yn 17, achos ti wedi cael dreifio yma hefo dy fam. Ia. Llongyfarchiadau mawr I chdi. Be am I ni ganu I ddechrau, ia? Am I ganu pan bydd hapus? Penblwydd hapus I ti, penblwydd hapus I ti, penblwydd hapus I Naomi, penblwydd hapus I ti. Hyfryd. Arbennig, llongyfarchiadau mawr I chdi, a pob hwyl I chdi hefo dreifio. Paid yn mynd i'r rhy wyllt, gwrando ar mam. Dyna di'r tip gorau lle roed I chdi. A na ni weddio cyn I ni symud ymlaen efo gweddill gwasanaeth. O arglwydd ein Duw, da ni'n diolch I ti. Dy fo ti yn Dduw sydd hefo ni pa bynnag oed ydyn ni, yn dathlu penblwydd, neu'n teimlo penblwydd yn bell I ffwrdd. Da ni'n diolch dy fo ti yn Dduw sydd trwy Iesu Grist wedi dod i'n hachub ni, a trwy'r newyddion da bod na gysur, bod na obaith, bod na hyd yn oed llawenydd I ni pan ydyn ni yng nghanol amseroedd anodd, pan ydyn ni arglwydd yn brwydro yn erbyn gwahanol bethau sy'n dod i'n rhannu. Wrth I ni addoli hefo'n gilydd y bore yma, da ni'n gofyn ysbryd glân, arwain ni plis. Delia a'n calonna ni. Arwain ni I weld Iesu Grist yn gliriach ac I ryfeddu at y fo, at ti yn wir fel tad mab ac ysbryd glân. Tywys ni felly I fod yn ymwybodol o dy gariad di ac I brofi yr hyn rw ti am I ni brofi wrth I ni ddod I addoli, wrth I ni fod isio dy gyfarfod di mewn ffordd arbennig. Cliw yn gweddi ni, sgol I di fod yn dda, bendithio ni rwan, wrth I ni gyflwyno'r cyfan I ti, yn enw ac yn heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dowch I ni gychwyn addoli'r arglwydd, wrth I ni ganu dwy ar ôl I gilydd. I ddechrau, arglwydd beth addolaf di, mae dy enw'n ddyrchafedig. Diolch am fy ngharu I
diolch i ti am ein hachub. O'r nef, y deithos di'n byd i'n hachub ni. A fyddwn ni'n meddwl chydig am hynny yn nes ymlaen. Be mae o'n olygu i ddweud bod Duw wedi'n hachub ni? Talu'n dyled ar y groes nath Iesu Grist a wnaethos ti dod yn fyw yn ôl o'r bedd a dyrchafu nôl i'r nef arglwydd feth addolaf di. A wedyn mi ganwn ni yma unwaredwr neu achubydd, Iesu Grist fab Duw, werthfawr oen ei dad Meseia, sanctaidd Dduw. Dwch ni godi i ganu. Da ni'n gwneud pob peth posib i beidio heiddi dy gariad di. Ond oherwydd pwy wyt ti, y Duw llawn cariad, llawn gras, mae'r arglwydd Iesu wedi dod yn achubwr, yr unig achubwr i ni. Helpa ni felly i roi'n calonnau ti ac i fod yn fwy parod i roi yn hunin yn llwyr mewn addoliad i ti. Y gwaredwr bendigedig. Amen. Sa
Dowch i ni droi at yn darlleniad. Salm 40, da ni'n mynd i fod yn gwrando yn y bore yma, ond da ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr rhan ddechreuol. Ond mi ddarllenau y salm gyfa. Dwch i ni wrando ar air Duw efo'n gilydd felly. Bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd, ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghri. Cododd fi fyny o'r pwll lleidiog allan o'r mwd ar baw. Gosododd fy nhraed ar graig a gwneud fy nghamau'n ddiogel. Rhoddodd yn fy ngenau gân newydd, cân o foliant i'n Duw. Bydd llawer pan welant yn ofni ac yn ymddiried yn yr arglwydd. Gwyn ei fyd y sawl sy'n rhoi ei ymddirieddaeth yn yr arglwydd, ac nad yw'n troi at y beilchion, nac at yr rhai sy'n dilyn twyll. Mor niferus o arglwydd fy niw yw'r rhyfeddodau a wneithost, a thfwriadau ar ein cyfer, nid oes tebyg i ti. Dymun nhw'n ei cyhoeddi a'i hadrodd, ond maent yn rhy niferus i'w rhifo. Nid wyt yn dymuno aberth ac offrwm, proddais di mi glistiau agored, ac nid wyt yn gofyn poeth offrwm ac aberth dros bechod. Felly dywedais, dyma fi'n dod, y mae wedi ei ysgrifennu mewn rhôl llyfr amdanaf, fy mod yn hoffi gwneud ewyllus fy niw, a bod dy gyfraith yn fy nghalon. Bym yn cyhoeddi cyfiawnder yn y gynulleidfa fawr. Nid wyf wedi atal fy ngwefusau fel y gwyddost o arglwydd. Ni chyddiais dy gyfiawnder yn fy nghalon, ond dywedais am dy gadernid a thwaredigaeth. Ni chelais dy gariad a thwirionedd rhag y gynulleidfa fawr. Paid tithau arglwydd ag atal dy dosturi oddi wrthyf. Bydded dy gariad a thwirionedd yn fy nghadw bob amser. Oherwydd y mae drygau dirifedi wedi cau amdanaf. Y mae fy nghamweddau wedi fy nal fel na allaf weld. Y maent yn fwy niferus na gwallt fy mhen, ac y mae fy nghalon yn suddo. Bydd fodlon i'm gwaredu arglwydd. O arglwydd brysia i'm cynorthwyo. Doed cywilydd a gwaradwydd hefyd ar y rhai sy'n cisio difa fy mywyd. Bydded i'r rhai sy'n cael pleser o wneud drwg i mi gael ei troi yn eu holau mewn dryswch. Bydded i'r rhai sy'n gweiddi aha arnaf gael ei syfrdanu gan ei gwaradwydd. Ond bydded i bawb sy'n dygeisio di lawenhau a gorfoleddu yn not. Bydded i'r rhai sy'n caru dy iachawdwriaeth ddweud yn wastad mawr yw'r arglwydd. Un tlawd ac anghennus yw i fi, ond mae'r arglwydd yn meddwl amdanaf. Ti yw fy nghymorth am gwaredydd, fy niw paid ag oedi. Amen. Tri deg eiliad nes i wneud i chi ddisgwyl wan. Be oeddech chi'n feddwl oedd yn disgwyl, oedd yn digwydd tra o'n i ddim yn gwneud yn byd? Oeddech chi'n meddwl, mae Rhodri'n cael technical hitch? Oeddech chi'n flin yn meddwl, come on. Oeddech chi'n teimlo'n anghyffyrddus? O'n i yn. Mae cyfnod o ddisgwyl yn gallu gwneud i ni deimlo yn anifyr dydy. Gallu gwneud i ni feddwl, what's going on? Be sy'n digwydd? Yn gallu gwneud i ni deimlo'n rhwystredig, yn frustrated, a meddwl, dwi isio gwneud i rhywbeth ddigwydd, dwi'n gallu delio hefo'r disgwyl yma nad os na esboniad iddo fo. Ond dyna lle mae'r salmydd yn cychwyn ynde, yn y darlleniad glwson ni. Mae'r salmydd yn deud, bym yn disgwyl
a disgwyl wrth yr arglwydd. A'r argraff da chi'n gael ydy bod o yn y cyfnod yna lle mae o yn gofyn i'r arglwydd am help, bod o'n gweddio, yn gyson ac yn gyson, ond diolch yn teimlo bod na ddim byd yn digwydd. A dwi'n meddwl bod y dechrau yma i'r salm yn eithriadol o addas ar yn cyfar ni, achos mae o'n disgrifio i ni jyst mewn cymal bach fela be ydi o i fod yn Gristion yn aml. Da ni'n clywed digon, da ni'n gwybod pwy ydi Duw, bod Duw yn ymwybodol o'n amgylchiadau ni, bod Duw yn gwrando gweddi, ond yn profiad ni'n aml ydy bod ni'n disgwyl ac yn disgwyl. A mae'n teimlo fel bod na ddim byd yn digwydd. Mae cloc countdown yn help, yn dydi, hefo disgwyl. A mae disgwyl pan mae gennych chi ddiwedd iddo, fo'n ffain dydi? Dim problem. Ond mae disgwyl lle da ni ddim yn gwybod pa mor hir ydi o. A disgwyl pan da ni ddim yn gwybod pam da ni'n gorfod disgwyl yn anodd. Ond dyna reality ffydd i'r Cristion. Mi da ni'n gorfod ymddiried yn aioni Duw pan ydyn ni'n gofyn ac yn gofyn iddo fo am bethau, a di o ddim yn newid yn amgylchiadau ni. Da ni'n gallu gofyn a gofyn am help, a di o ddim yn teimlo weithiau fel bod yr arglwydd yn gwneud be da ni'n gofyn iddo fo. Ond tasa chi'n googlo pa mor aml mae disgwyl neu waiting yn codi fyny yn y Beibl, mi newch chi ryfeddu pa mor aml mae o'n dod i bobl yr arglwydd. Mae o'n dod achos dyna ydy yr elfen yna o drystio yn Duw yn diffyg gwybodaeth ni. Trystio Duw pan ydyn ni'n teimlo bod ni wedi cyrraedd pen yn tenyn. A bod chi eisiau snapio fel ella na'r un a chi eisiau snapio hefo fi'n dweud, come on, get a move on. Ond mae'r arglwydd yn ei air yn dangos i ni be ydy'r profiad hwnnw. A di o ddim jyst yn chi. Os ydych chi bore yma yn teimlo, mae hwnna'n disgrifio fi, dwi wedi gweddio, dwi'n ni'n sawl gwaith ar ei Dduw, helpu fi fo sefyllfa arbennig. Dwi wedi bod yn gweddio dros rhywun yn arbennig iddyn nhw ddod i ffydd, a dyn nhw dal ddim yn dangos dim diddordeb. Sylwch, bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd, ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghri. Di'r salmi ddim yn deud am faint, mae jyst yn deud oedd mae gyfnod hir o amser, neu dyna di'r argraff da ni'n ei gael. A meddyliwch am bobl yn yr Hen Testament. Meddyliwch am Abraham, oedd wedi cael addewid bod i linach o, bod i had o yn mynd i fod yn dod â bendith i'r holl fyd. Ac oedd Abraham a'i wraig yn ancient, doedd yn? Oedd nhw'n wedi cael plant. Ac oedd nhw'n gorfod disgwyl a disgwyl. Neu Noa. Chi'n cofio'r hanes am Noa. Duw yn deud wrtho fo, dwi eisiau ti adeiladu cwch mawr yn yr anialwch. Oedd o ddim yn brosiect os nos, nag oedd? Oedd o'n gorfod adeiladu'r homar o gwch yma, ac oedd o'n gwybod pam. A nid yn unig oedd o'n gorfod disgwyl i amseru Duw a gwynebu pobl yn gwneud hwyl am ei benno, ac yn chwerthu'n pan ti'n adeiladu'r arch Noa, oedd o'n gorfod trystio Duw yn hynny, oedd o wedyn yn mynd mewn i'r arch efo'r anifeiliaid i gyd, ac oedd o'n gorfod disgwyl am gyfnod y diliw. Wan, da ni, fel Cymru, yn cwyno pan mae'n y law. Dychmygwch fod mewn arch hefo llwythi o anifeiliaid. Dwi'n mynd deud yn byd am eich tai chi, ond dwi wedi bod mewn pet shops. Mae yna whiff distinctif ddydyn ni. A mae hynny jyst pan da chi'n mynd mewn a dod allan. Dychmygwch fod am hydoedd, dylswn ni wedi checio faint, ond mae o'n ddyddiau lawer cant a rhywbeth dwi'n meddwl, dweud. Mae hwnna, wastad yn gwestiwn cwiz dwi'n anghofio be ydi o. Disgwyl, disgwyl, a nid jyst cymeriadau yn yr Hen Testament. Meddylwch am yr Apostol Paul, mae'r esiampl enwog yna yn does, yn 2 Corinthiaid 12, lle mae'r Apostol Paul yn siarad am ei fywyd ei hun, ac mae o'n deud bod gynno fo'r peth yma, da ni'n siŵr be ydi o'r ddreinan ma'n i ystlys, rhywbeth sy'n pwyso yno fo. A mae Paul yn gofyn sawl gwaith i'r arglwydd, neud i dynnu hwnna i ffwrdd. Mae'n disgwyl ac yn disgwyl, a di'r arglwydd ddim yn ymateb yn gadarnhaol i'w gaiso, nes mae o'n cael y gair gan Dduw yn deud, digon i ti fy ngras i, mewn gwendid y daw fy nerth i'w anterth.
Yndi, mae o'n anodd disgwyl. Yndi, mae o'n rhwystredig. Yndi, mae o'n gwneud i ni deimlo'n anghyffyrddus. Ond mae hwnna'n rhan o'n ffydd ni. Rhan o'n trys ni yn yr arglwydd yw. Bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghyri. Wel, ni dweud bod ni'n mynd i chwarae gêm, a mae hon yn gêm ar gyfer pawb rwan, iawn? Na ni fynd i'r sleid nesaf. Llaw i fyny os ydych chi wedi chwarae dobl o blaen. Wych. Mae hynny'n golygu dwi ddim yn gorfod egluro rheola y gêm yn rhy fanwl i chi. Na ni mlaen i'r sleid nesaf. Os gawn ni? Ym mhob 2 gardyn dobl, mae yna lun yn mynd i gyfatab. Iawn? Bob tro. A dyna'r unig beth da chi angen wybod. Felly mae yna gyfres o 2 gardyn dobl yn mynd i fod ar y sgrin. Dwi'n siŵr iawn faint, mae yna 6 neu 7 ohonyn nhw. A da ni'n mynd i chwarae'r gêm wrth ddeud person cynta i weiddi allan be sydd yn cyfatab i'w gilydd ar y 2 gardyn. Okay? Wan, yn fanna, mi fysa fo yn dolffin. O, yn yr un nesa. O, mae hwnna'n hawdd, achos mae bysydd gweno yn y llun. O rwan ymlaen, fy na ddim helpu chi, iawn? Dwi wedi deud y rheola wrtho chi. Mae'n mynd i fod yn bach o free-for-all, felly dwi eisiau chi weiddi yn uchel, fel bod ni'n gallu gwybod pwy sydd yn cael yr fuddugoliaeth. Ydych chi'n barod? Ydych chi eisiau gwneud rhyw fath o ymarfer? Neu ydych chi... Iawn, barod. Oce. Lydia yn y cefn, fe rhaid i chdi, pan ydw i'n rhoi y nod i chdi, gyd i symud o'r un nesaf yn sydyn, iawn? Oce. Ffwr â ni. Iawn, go. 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 Come on, come on, come on. Go. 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 Da iawn. Wan ta. Da iawn chi. Clap. Clap mawr i chi. Wan ta. Dwi eisiau gwybod wan, i rhai ohonoch chi nath ddim llwyddo i weiddi dim byd allan, nathoch chi gyrraedd pwynt lle chi fel, dio just dim yna? Byddwch yn, come on, ella bod o'r rhy sydyn. Byddwch yn onest, fy mhrofiad i o chwarae'r gêm ydi wastad. Da chi'n convinced, a hwy am byd mae'r amser yn mynd, diom yna, dwi'n methu weld o, diom methu weld o. Mae o yna, mae o wastad yna, achos mae'r bobl sydd wedi dyfeisio'r gêm yn glyfar. Mae hwnna'n rhan o yn profiad ni. Disgwyl a disgwyl, ama ac ama weithiau. Ydy Duw yn dda? Yn y bwlch yma, yn yr oedi yma, yn fy mhrofiad i, ydy Duw wedi anghofio amdanau? Na. Dydy o ddim. A dwi'n gwybod, dych chi'n meddwl, wel, ti'n bregethwr, ti'n mynd i ddeud hynny. Darllenwch y Beibl, dyna di tystiolaeth y Beibl i ni drosodd a throsodd. Ella bod chi yn ofni hynny, ella bod chi methu gweld daioni Duw ar hyn o bryd, ond gnewch fel y salmydd a cerwch yn ôl ato fo. Byddwch yn ddyfal mewn gweddi. Gofynnwch, gofynnwch, gofynnwch. Ac mi fydd yr arglwydd yn rhoi i chi be dach chi angen. Ella dim be dach chi'n gofyn amdano fo'n syth, ella ddim be dach chi'n feddwl dach chi angen, ond mae'r arglwydd yn dad sydd yn gofalu am ei bobl trwy'r cyfan i gyd. Felly, da ni'n cychwyn y salm hefo disgwyl. Bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghri. A mae hynny'n gwneud i ni feddwl, nid yn gymaint am yn profiad ni, ond be mae Duw yn ei wneud, yn ei ymwneud â ni. Sut mae yr arglwydd yn ymatab i'n cyflwr ni? Mae o'n gweld, ac yn ei amser ei hun, mae o'n gweithredu. Ond mae gen i gêm arall i chi rwan, a dwi angen 4 i ddod ymlaen i'n helpu fi hefo'r gêm. Iawn? Os newch chi, please. Hon ydy'r gêm. Iawn? No, hold on.
Reit, da chi'n gwybod? Try. Deud, Ffrangeg di hwnna, dwi'n gallu darllen o. Ahoy there, me hearties. Get ready for a real barrel of laughs with this classic action game. Felly, be da ni'n mynd i weld ydy, pwy sydd yn mynd i wneud... Paid gyda hynna, Llix. Reit, gyd i rannu hefyd y frawd. Reit, un cleddyf bob tro, a gan i weld pryd mae'n popio. Da chi eisiau dod rownd yr ochr fel bod pawb yn gallu gweld beth sy'n digwydd? Iawn. Go. Pwy sy'n mynd gyda? Dwch chi ar yna Gelain, dwch chi ochr yma, fel bod pobl yn gallu gweld. Diolch yn gwahaniaeth, jyst bod chi'n gwneud o mewn trefn. Reit, na ni roed o fanna, fel bod pobl yn gallu gweld. Ti'n methu cyrraedd? Iawn. Y gwyrdd? Dych chi eisiau fi afel yna, di hynna'n mynd i'w help? Come on, Sam. O! Da iawn. Gret. Dych chi eisiau gwneud unwaith eto? Na, y person sy'n cael o'i cofio sy'n... Sydd di ennill? Na, ddim sydd di ennill. Sydd di cofio. Oce. Ni'n neud unwaith eto ta. O! Da iawn. Diolch i chi. Gach chi fynd yn ôl i ista. Diolch yn fawr iawn. Oce. Dwi'n yn siŵr iawn be di pwrpas y gêm na, achos mae o'n teimlo i fi fel person cyntaf i golli, dio. Ynddo, achos munud yma hwnna di popio, dyna ni. Ond dim ond un cleddyf sy'n gallu gwneud iddo fo popio, de. So neb yn gwybod pa un, a mae o'n newid o gêm i gêm, a mae hwnna'n rhan o'r hyn sy'n gwneud y gêm yn gymharol ddiddorol. Ond, mae rhaid i chi gael y cleddyf iawn. Os di rhai cynt, neu'r un cynta, dim hwnna, dim ond un sydd yn gwneud y gwahaniaeth. A be da ni'n glywed wrth ddarllen ymlaen yn y salm, mae'r salmydd, Dafydd yn deud, bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghri. Ac wedyn mae o'n deud, cododd fi... O, siwch chi, di'r adnodau fyny ar y sgrin? Na mo. Beibl.net di hwn. Ar ôl disgwyl yn frwd i'r arglwydd wneud rhywbeth, dyma fo'n troi ata i, roedd wedi gwrando arna i'n gweiddi am help. Cododd fi allan o'r pwll lleidiog a'r mwd trwchus, rhoddodd fy nhraed ar graig, a gwneud yn siŵr fy mod i ddim yn baglu. Felly ar ôl i ni feddwl am brofiad y salmydd a'r Cristion yn disgwyl ac yn disgwyl, rwan da ni'n gweld sut mae Duw yn ymatab, sut mae Duw yn gweithredu, a mae o'n ddarlun budur yn dydi. Achos da chi'n gallu dychmygu rhywun yn sownd mewn mwd. Da chi wedi cael y profiad yna rioed? Dwi eisiau chi ddychmygu bod yn sownd mewn mwd at eich canol. Sut ydych chi'n teimlo? Afiach, wel ie. Budur? Trist? Ie. Be ydych chi'n neud pan ydych chi'n sownd mewn mwd? Sgrechen? Ie. Be ydych chi, siŵr o fod, ddim yn mynd i wneud, ydy jyst aros yna a mynd, wel, dwi'n stec yn y mwd. Dach chi'n mynd i fod yn cael ofn, dach chi'n mynd i fod yn drist, dach chi'n mynd i deimlo'n afiach, ond dach chi'n mynd i weiddi allan am help. A wedyn, beth sy'n digwydd os oes na rwy'n yn dod i'ch helpu chi? Na ni fynd ymlaen i'r llun nesaf. Beth sy'n digwydd, mae hwnna'n
rhywun yn America, dwi'n meddwl, nath fynd yn sownd yn y mwd a gorfod cael rhywun i'w hachub nhw. Be sy'n digwydd pan da chi yn cael help rhywun i ddod allan o fod yn sownd mewn mwd? Be da chi'n sylwi ar y llun yna? Be? Wel, mae'r person arall bron am mynd yn stuck, yn dydi? Os na un ohonyn nhw'n lan? Ne. Un ohonyn nhw oedd yn sownd, ond mae'r person sydd wedi dod i achub yr un oedd yn sownd wedi mynd yr un mor fudur, yn dydi? Mae o wedi mynd i mewn i berig mwyn achub y person arall allan. A mae hwnna'n ddarlun gwych i ni o be mae'r Beibl yn ei ddeud. Mae Duw wedi wneud mwyn yn hachub ni. Mae'r Beibl yn disgrifio bod yn cyflwr ni yn gwbl anobeithiol fel ag yr ydyn ni. Yn pechod, da ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, da ni'n bell oddi wrtho fo. Mae fel bod ni'n sownd yn teimlo'n afiach yn y mwd. Ond mae Duw wedi clywed ni'n gweiddi, mae wedi gweld yn cyflwr ni, a mae yna rhywun wedi dod i ganol y mwd mwyn yn codi ni allan. Pwy? Iesu Grist ei hun. A chi'n cofio, oedden ni yn canu y gan gyntaf yn deud o'r nef y deithost i'n hachub ni, dyna sy'n rhyfeddol am newyddion da Cristnogaeth. Ydy nid theories gynnon ni o fydd Duw yn helpu chi rhywsut, mae gynnon ni berson go iawn yn Iesu Grist, mab Duw, sydd wedi dod o'r nefoedd, lle oedd o'n mwynhau pob peth yn berffaith, mae wedi dod lawr fel chi a fi yn neidio i ganol pwll budur drewllyd. Nid am hwyl, ond achos bod ni a gofal ac yn caru'r person sydd yn sownd, a da ni eisiau tynnu nhw allan. A be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy dyna mae Iesu Grist yn ei wneud ar y groes. Ar y groes mae Iesu Grist yn marw mwyn yn hachub ni, a mae o'n dod yn fudur, mae o'n cymryd yn bydreddu ni arno fo ei hun, a nid jyst yn rhoi ei hun mewn risg fel y person sydd yn achub y fanna, ond yn gwneud y peth mwyaf risgu, mae o'n marw yn lle ni. Mwyn i bawb sy'n trystio yno fo, gael dod allan o'r bydreddu na, gael dod allan ag osgoi barn Duw am marwolaeth, a cael byw am byth hefo Iesu. Meddyliwch bod y salm yma gafodd ei sgwennu gannoedd o flynyddoedd cyn i Iesu Grist ddod i'r ddaear, yn disgrifio i ni'n hyfryd sut mae Duw yn achub. Cododd fi allan o'r pwll lleidiog, o'r mwd trwchus. A sylwch, rhoddodd fy nhraed ar graig a gwneud yn siŵr fy mod i ddim yn baglu. Nid yn unig mae Duw trwy Iesu Grist yn dod i'r byd a marw ar y groes i'n hachub ni, ond mae o hefo ni wedyn am byth, yn dydi? Mae o wedi atgyfodi, ac mae o trwy'r Ysbryd Glân yn byw y mywyd y Cristion i'n helpu ni i fynd trwy fywyd o'r funud da ni'n trystio yno fo ymlaen, yn gwneud yn siŵr bod ni ddim yn baglu, bod yn traed ni ar graig gadarn. Yr adnod yn 1 Corinthiaid 3:11 yn deud, ac ni all neb osod sylfaen arall yn lle'r un sydd wedi ei gosod, ac Iesu Grist yw honno. Mae Iesu Grist yn cael ei ddisgrifio fel craig saff, fel sylfaen i fywyd y Cristion. A mae hynny mor bwysig, achos dyna lle da ni'n dod yn ôl pan ydyn ni yn stryglo, pan ydyn ni'n ansicr, pan mae yna bethau anodd yn dod i'n bywydau ni. Da ni'n gorfod sortio pob peth allan yn hunin, da ni'n sylweddoli bod Iesu Grist wedi gwneud rhywbeth i'n hachub ni, a bod o'n graig yn sylfaen sydd ddim yn mynd i siglo i'n bywydau ni. A mae hynny'n bwysig. Mae'n bwysig achos mae yna bethau yn dod i'n hysgwyd ni. A na lot o'na chi'n gwybod bod yna greiwan ni wedi cael hwyl, nid wsos dwytha, wsos cynt, hwyl mewn dyfynodau yn Aberystwyth. Os awn ni mlaen i'r llun nesaf, mi oedd y storm Lilian wedi ymddangos. A dwi'n falch o ddeud, nid pabell Stafford Abs ydi hwnna. Oedd o tu ar un amser, oedd na glip fideo o bebyll yn hedfan o gwmpas yn y storm. Nathon ni roed yn pabell i fyny, nathon ni weld y tywydd, a nathon ni gael braw, ynddo. A nathon ni dynnu'n pabell lawr, nath na bobl eraill dynnu pabell lawr. A wedyn nathon ni, yn ffodus, nathon ni fynd i fflat yn ganol dre. A da chi'n gwybod beth oedd yn rhyfedd?
Oedd y tywydd yr un fath. Bod ni mewn tŷ, oedden ni dal yn Aberystwyth, oedd y gwynt yr un mor gry ac oedden ni'n gallu clywed y gwynt ar y prom yn Aberystwyth yn ofnadwy o glir. Ond oedden ni ddim yn teimlo hanner yr ofn ar gofid beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf ac oedden ni'n noson gynt yn y babell. Pam? Oedden ni mewn tŷ. Mae gerig o'n cwmpas ni. Oedden ni'n tybio bod yna sylfeini cadarn iddyn nhw, lle pan oedden ni'n y babell, oedd hi'n fflopio, a cwbl oedd gynna ni i ddal y babell lawr oedd pegs. Oedden ni di roed. Ac rwy'n yn meddwl, ydy'r pegs yna mynd i ddal? Pan ydyn ni'n dod yn Gristnogion, da ni'n gwybod bod Iesu wedi'n hachub ni, da ni'n gwybod bod Iesu'n sylfaen i'n bywyd ni, di hynna ddim yn golygu bod stormau ddim yn dod. Di o ddim yn golygu bod ni yn cael braw ac yn gweld pethau'n digwydd yn profiadau ni a bod ni'n ansicr, ond mae'n golygu bod gynnon ni le diogel i fod yng nghanol y pethau yna. A bod gynnon ni le y gallwn ni fynd yn ôl at nhw, lle a person y gallwn ni fynd yn ôl at fo dro ar ôl tro. Achos mae'n bwysig i ni beidio meddwl, achos bod ni wedi cael y disgrifiad yma yn y salm o Dduw yn gwrando arna ni ac yn codi ni fyny o'r pwll a rhoi yn traed ni ar graig, bod rhywsut bod bywyd y Cristion yn hollol ddi-broblam wedyn, bod ni'n gallu mynd trwy fywyd heb strygls o gwbl. Darllenwch y salm i gyd, ac ar ôl deud bod Duw wedi i codi fo fyny o'r pwll lleidiog, mae'r salmydd yn nes ymlaen yn deud, arglwydd helpa fi eto. Ac yn wir, mae o'n gorffan y salm yn deud un tlawd ac anghennus yw i fi, ond mae'r arglwydd yn meddwl amdanaf. Ti yw fy nghymorth am gwaredydd. Da ni'n gallu creu problem i ni'n hynny trwy'n pechod, trwy'n crwydro. Mae pobl eraill yn gallu deud a gwneud pethau sydd yn effeithio na ni. Mae jyst bod yn y byd syrthiedig yma, toredig, yn gallu yn effeithio ni. Ond fel mae'r salmydd yn deud yn adnod 12-13, mae peryglon di-ben draw o'm cwmpas i ym mhob man. Mae fy mhechodau wedi fy nalu, mae nhw wedi fy nallu i, fel y gêm dobl. Mae mwy ohonyn nhw nag sydd o wallt ar fy mhen. Dwi wedi dod i ben fy nhenyn, plis arglwydd, achub fi. O arglwydd, brysia i'm helpu. Be di'r peth yna yn eich bywyd chi heddiw? Lle ydych chi'n teimlo bod chi wedi cyrraedd pen eich tenyn? Bod yr bygythiadau, y temtasiynau, y poen, y siom yn drech na chi. Darllenwch y salm trwyddi eto. A sylwch sut oes mae yna uchafbwyntiau, ond mae yna hefyd ddod yn ôl at pwy ydy Duw, arglwydd helpa fi. Mae yna gydnabod tlawd ydw i. Dwi angen dy helpu, arglwydd paid ag oedi, achub fi. Mae hwnna'n batrwm o weddi a gofyn trwy'r amser i ni i ddilyn. Felly, da ni wedi gweld y disgwyl a disgwyl. Da ni wedi gweld sut mae'r arglwydd yn gweithredu trwy ddod i ganol yn llanas ni, ganol y pwll lleidiog. Sut mae'r salmydd wedyn yn parhau i ofyn oherwydd bod Duw, Iesu Grist, yn sylfaen gadarn iddo fo. Ac yna, da ni'n mynd i orffan hefo sut da ni'n ymatab i be mae Duw wedi wneud. Achos mae'r salm yn yr adnod 3 ymlaen yn deud mae Duw wedi gwneud hyn ac felly dwi eisiau gwneud hyn mewn ymatab. Awn ni ymlaen chydig o sleidiau. Na fo, diolch. Sylwch be mae'n dweud. Roedd gen i gan newydd i'w chanu, can o fawl i Dduw. Bydd llawer o bobl yn gweld beth wnaeth o ac yn dod i drystio'r arglwydd. Mae'r un sy'n trystio'r arglwydd wedi fendithio'n fawr, dydy o ddim yn troi am help at bobl sy'n brolio eu hunain ac yn dweud celwydd. Un ymatab i'r Cristion sydd wedi cael ei achub ydy camol Duw. Moli yr arglwydd. A dyna mae'r salmydd yn dweud, roedd gen i gan newydd i'w chanu. O'r profiad o ddaioni a gofal Duw, da ni wedyn i ganmol Duw ac i ddiolch i Dduw am be mae o wedi wneud. Ac mae be mae o wedi wneud trwy Iesu Grist yn esiampl wych o hynny yn dydi. A da ni'n mynd i wneud hynny hefo'n gilydd bore yma. Da ni'n mynd i feddwl
am be mae Duw wedi wneud, a byddwn ni yn gwneud hynny yn nes ymlaen, hefo'r papur a'r pensel sgynnoch chi. Ond cyn hynny, da ni'n mynd i ganu mawl hefo'n gilydd. A mae'r gan yma ar y fideo gynno ni. Ac felly, mae'n gan sydd yn sôn am gariad anhygoel Duw yn Iesu Grist, a sut ydyn ni eisiau canu clod i Dduw mewn ymatab i hynny. A mae yna symudiadau i'r gan. Os allwch chi symud ymlaen i'r sleid nesaf? Sgolwch yn dda. Diolch. Felly, mae'r gan yn cychwyn hefo Iesu da ni'n canu dy glod, Iesu da ni'n canu dy glod, dy gariad anhygoel sy'n gwneud i ni ganmol, Iesu da ni'n canu dy glod. Iawn? Felly mae'n cychwyn. Sam symudiadau fo hwnna. Wedyn nesa, mae yna 2 pennill bach lle mae yna symudiadau. Yn gyntaf, Iesu mae dy gariad di mor lydan a dofn, fe chi godi i wneud o, dofn a mawr. Iawn? Iesu mae dy gariad di mor lydan a dofn a mawr, a mae'n mynd i fynd mor gyflym â hynna. Dy gariad anhygoel sy'n gwneud i mi gamol, Iesu da ni'n canu dy glod. Yr ail bennill, Iesu ti'n fy ngharu pan dwi'n dda, yn ddrwg, yn hapus, yn drist. Iesu ti'n fy ngharu pan dwi'n dda, yn ddrwg, yn hapus, yn drist. Dy gariad anhygoel sy'n gwneud i mi gamol. Ac yna, mae'r pennill ola yn rhyfedd, mae rhaid i fi gyfadda. Iesu mae dy gariad di i bobl fel fi, pwyntiwch eich hun, pobl fel chdi, pwyntiwch eich rhywun arall, pobl fel, a da chi'n gorfod penderfynu rhywun sy'n flewog i gyd. Wan ta. Dim fi sydd wedi sgwennu'r gan yma. Fe rhaid i ni gyd, sori, mae hyn bach yn anifyr. Fe rhaid chi edrych o'ch cwmpas a penderfynu pwy di'r person mwyaf blewog yn y stafell. Dwi'n yn siŵr, ai fi. Fi, neu dad, neu Gwyl. Dwi'n meddwl Gwyl, iawn. Iawn. Iesu mae dy gariad di i bobl fel fi, pobl fel chi, pobl fel Gwilym sy'n flewog i gyd. Oce? Iawn. So, mae'r geiriau i gyd a'r gan yn mynd i ddod i fyny ar PowerPoint, felly gach chi godi ar eich traed, a na ni ganu clod hefo'n gilydd.
Iesu, da ni'n canu dy bod. Iesu, da ni'n canu dy bod. Iesu, da ni'n canu dy bod. Dy gared a'r chapos sy'n gwneud ni gamo. Iesu, da ni'n canu dy bod. Iesu, da ni'n canu dy bod. Iesu, da ni'n canu dy bod. Diolch yn fawr iawn. Iawn, na ni weddio. Ar glyth, da ni diolch bod ni oherwydd Iesu Grist a gymaint o resymau gwahanol i ganu dy glod. A bod y cariad hwnnw, nid yn gariad sydd yn air ac yn ddisgrifiad, mae o'n gariad sydd wedi dangos ei hun yn y weithred fwyaf o gariad erioed, wrth i Iesu ddod i'r byd. Wrth iddo fo gymryd yn methiant, yn pechod, yn gwrthryfel ni arno fo'i hun ar y groes. Wrth iddo fo goncro marwolaeth ar yn rhannu. O Ysbryd Sanctaidd, helpa ni i allu canu dy glod a diolch a gweld bod dy gariad di yn gariad i bobl fel ni, ia yn gwendid, ia yn rhwystredigaeth, ia yn diffyg ffydd a'n ansicrwydd. Arglwydd gweithio felly, i enyn yno ni foliant a diolch ac ymddiriadaeth yno ti, trwy bob storm, oherwydd mae ti Iesu ydy'r graig. Clod am awl i thenw. Amen. Felly, da ni di canu clod i Iesu Grist. Da ni hefyd yn gweld bod y salmydd yn adnod 5 yn mynd ymlaen i ddeud bod o fel rhan o'i foliant isio deud wrth bobl eraill. A da ni'n dod tuag at ddiwedd y gwasanaeth rwan. Adnod 5 yn deud, o arglwydd fy niw, rwy ti wedi gwneud cymaint, wedi gwneud pethau rhyfeddol i gyflawni dy bwrpas yno ni. Does neb yn gallu dy rwystro di, dwi eisiau sôn am y pethau hyn wrth bobl eraill. Mae na ormod ohonyn nhw i'w cyfri. A dwi eisiau ni orffan yn cael amser chydig bach yn dawelach yn myfyrio ar pwy ydy Duw a be mae Duw wedi wneud. I ddechrau, i'n helpu ni. I'n helpu ni yn ffydd, i'n helpu ni wneud synwyr o be da ni'n mynd trwyddo fo, ond hefyd mwyn yn helpu ni i rannu hefo pobl eraill. Pan da ni'n gallu deud, dyma pwy di Duw, dyma be mae Duw wedi wneud. Sylwch, mae adnod 5 yn deud, mae yna ormod o bethau i ni gyfri pan da ni'n cychwyn meddwl am be mae Duw wedi wneud. Felly, da ni'n mynd i gael munud fach dawel wan, hefo'ch papur a'ch beiro, neu'ch pensel. A be dwi am i ni wneud, da ni yn mynd i gael cyfnod tawel i feddwl, ella rhywbeth da chi wedi glywed heddiw, rhywbeth da chi wedi glywed mewn pregath yn y gorffennol, rhywbeth da chi wedi ddarllen yn y Beibl, a mae o'n esiampl o un o'r pethau rhyfeddol mae Duw wedi wneud. A dwi eisiau chi sgwennu fel awr. Wan, mae'r Beibl yn deud bod yna ormod i'w cyfri, felly gewch chi lenwi'r papur. Neu ella bod chi'n stryglo. A dewch chi fod yn onest, dydy o ddim arbrydiad, dydy o ddim yn hawdd i ni feddwl felly. Os dy o jyst yn un peth, mae hynna'n iawn hefyd. Felly dwi eisiau chi sgwennu, da ni'n mynd i gael munud bach dawel i sgwennu rhywbeth anhygoel mae Duw wedi wneud i ddangos i fawredd i gariad tuag ata ni. Ac yna, ar ôl hynny, da ni'n mynd i fod yn treulio amser yn gwrando ar gan, da ni wedi ganu lawer gwaith o'r blaen, Molar i o'r fennau di. A teitl y gan yn Saesneg ydy 10,000 Reasons, 10,000 achos. Eto'r un syniad bod yna yn y Beibl, yn pwy ydy Iesu Grist, ddega a miloedd o resymau i ni foli. Felly, wrth i ni wrando ar y gan honno nes ymlaen, dwi eisiau chi fod yn gweddio y geiriau ac yn myfyrio ar rhai o'r pethau da chi wedi sgwennu lawr i annog yn mawl a'n diolchgarwch ni. Felly, nawn ni gael cyfnod bach tawel, a wedyn na i ofyn i Lydia chwarae y gerddoriaeth mwyn i ni gael myfyrio ar ryfeddodau Duw. Iawn? Diolch.
Arglwydd, da ni yn cyflwyno'n hyn i ti. Yn gofyn y byddi di yn dyras, yn helpu ni, yn gwendid, yn ofna. Ond da ni'n teimlo, Arglwydd, bod yn cyflwr ni fel bod mewn pwll, mwdlyd a ni'n sownd. Diolch, Arglwydd, bod na achubwr wedi dod ato ni. Ac nid dim ond i wneud gwahaniaeth mewn un sefyllfa, ond bod o wedi dod i roi bywyd tragwyddol i ni. Wedi dod i'n glanhau ni o'n aflendid. Yn wir, wedi'n gwisgo ni ar wisg hardd honno a cyfiawnder Crist ei hun. Felly, Arglwydd, da ni eisiau bod yn agored i darweiniad di trwy dysbryd. Y pethau na da ni wedi nodi, y rhesymau na i dy foli di, Arglwydd, ti da mwy a mwy ohonyn nhw i'n meddyliau ni. Byw ha ein heneidia ni. Yn enwedig, Arglwydd, os ydym ni'n teimlo bod pethau'n anodd ar hyn o bryd. Yn enwedig os ydym ni'n teimlo bod yn ffydd ni yn wan, bod yn bywyd ysbrydol ni'n sych, Arglwydd, trigar ha. A diolch bod ni yn gallu deud hefo'r salmydd, un tlawd ac anghennus yw i fi, ond mae'r Arglwydd yn meddwl amdanaf. Ti yw fy nghymorth am gwaredydd, fy niw paid ag oedi. Amen. A da ni am orffan yn canu am sut mae Iesu Grist yn graig gadarn i ni. Dwi'n meddwl bod chi wedi canu i o blaen y cyfieithiad John Pritchard. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o wnaf.
O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn. Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll. Ac os rhoddodd ei fab, sut y gall peidio a rhoi pob peth i ni gydag ef. Clod i'w enw. Amen.